At bukas, nakabukit hanggang wakas. Salamat, salamat, salamat sa pagkakataon na makapiling, makabalikan, maging bahagi ng mundo. Salamat, salamat, taus-pusong pasasalamat. Salamat, salamat, salamat sa RTN. Hindi malilimutan ating pinagdaanan, ating pinagsamahan sa hirap at ginawa. RPN Provincial Stations, DZBS Baguio, DYKB Bacolod, DXXX Zamboanga, DXKO Cagayan de Oro, DXDX General Santos, DYKC Cebu, DZKI Iriga, DXKD Dipolo, DXKS Surigao, DXKP Pagadian, DXKT Davao, at DZRL Bata. RPN Provincial Stations. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudgunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuaan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Maraming naramrag ka ninyo namin. Welcome sa ito pong programang Bicol Connection. Aldaw po kita ngunyanin Sabado. Pizza 5 kan bulan na Nobyembre taon 2022. Abot kitang 10 o'clock in the morning. Kapag ulay-ulay ka napapanood natin mga nyanal daw. Siring man pag-resibi ka report tali sa mga karonda. Yaon digdi sa technical side si Engineer James Soco. Yaon sa information si Aldrin Orlando. Siriman po dyan sa Partican transmitter site ng sa Kuyang Idol, Engineer Charlie Binaopra. Yaon man dyan si Tony Matic Saison. Happy birthday! Sagabos na may kumpleanyo ngunyan. Happy birthday man kay Mayor Jeff Bisenyo, Kambao. Sa mga mag-arago, ma-celebrate yun sa wedding anniversary, happy wedding anniversary po.
Gabos na nag-antabay, nakatutok sa mga transistor radio. Good morning. Sa mga Facebook Live viewers, good morning. Nag-route na pala pag may singawan, dila ano ha. Makulog-kulog sa ano, sa pagtataram. Rastafari 17. Yes man. Ang mabuhay sa kinaban masira mong talaga. Simple man ang buhay basta ikaw mag-ugma. Na ikaw maghanid kung nagtitios ka. Isipon mo sana magkakaraos pa. Ang mabuhay sa kinaban araw talaga kaan. Magtrabaho ka Mga padi, good morning. man na pagsubok kakayahon mo iyan. Basta si Amada imo paglingawan. O umari na kamod de. Di kita sa Bicolano reggae. Magkasararo, nagabos kita dikde. Pwedeng bumaili hanggang matapos ang bangge. Bayaan mo na ang mga problema mo. Uragon ka bag-aaral kung kayang-kaya mo. Bumaili ka na sabay sa kumpas kang bayo. Kung maugma ka, maugma naman ako. Ang sabay na Ano daw ang gineribo kan mga representative sa Camarines Sur? bakit panuki pagpasap. Ka nakaagi pong bagyong paing. Nagtitios makusog ba kung maluya. Saksi magkakita pag-ampul. Si First District Representative Palibutan ang ati na ipagtalukan. Cory Bata nakapag-preparar Patakaran. para sa Karike. kalamidad Palaman ubang na nagbariwas tulos ning mga pangangaipuan para sa iya mga distrito. Mari nagabus kita rides. Na naumanin mga relief assistance, Huli ka lalo na po sa may mas mga nang ipuan na sinaapektaran pong mga barangay, lugar. naman si pa. Sige ang Banuaan sa iya pong first district na pinagre-representar sa Kongreso. sige ang sugal lang daw perminga na. Kaya ang pagtios talagang naglalala. Inuto ng sugal bago sila masakta. Kung araw kakayan. Si second district representative Congressman El Villaferte, Iyon ka. Pag-iun mo. Mapatakon ka. maski kay ito, permi maning handa Pasun ka. sa pagtao ng tabang Pag-iun mo. Duraton ka. sa maski ano pong mga kalamidad, Iun mo. mayo man lamang, Pulungun mo. Pulungun mo. mayo pa man nganing turotagiti pa sa na tulos nin mga relief goods sa saya man na distrito. Sa Bicolano reggae. Rago ng gabus digde. Mari na gabus kita digde. Mga ayuda, medical assistance, health assistance, scholarship program, Digde. prioridad po yan ni second district Congressman Migs Villaferte. Utulan. Lumagaw ka ng mata. Ang seguridad kan mga tao, Mga untak yung patay. permi niyang iniino. Namang pag-abot sa mahal na Diyos. Nakita pa. Inimang sa 3rd district kan probinsya kan Albay, Congressman Gabi Bordado. Kayaan. Bicolano ka maga. Barita niya mo, pakapi-kapi sa naman Mari na gabus kita digde. Mapahal naman. na mantang nagrarapado ang bagyong paing, di ay man basang nabayad Gunang sa to 3rd district of Camarines Sur. Karige, mapahal naman ang bangge. Pwede kang bumaili sa Mintas na nagpig ruros no saning makusog na oran, bus kita digde. asin linalamasa kan bagyong paing. Pwede kang bumaili sa Ang sa iya pong mga kababayan. ng gabus digde. Naobserba na sigil lang ngayon patuwal-tuwal ng kap, sige ang kapi-kapi. Bangge, pwede kang bumaili sa Bicolano reggae. Rago ng gabus digde. Hilinga naman ini, hilinga naman ito. Mantang ang iba po, iniibakwar na. No. Private side of production Nagpaparespondi pa nila. sa babae. Bro. O kaya yan na dyan tanay hiling ang mga maurag na mga representante kan probinsya po ng Camarines Sur sa pagtabang sa mga tao. Matubod ka daw na. Babaero da kita. Nanti siya mga nagtarampa de, rasa pa. O ang mga babae. Iniman na 4th district representante kan na Bako man kami mga babae. partido area. Bako man kami mga At bay bagyo paturog-turog banda ni. mga babae. Pakakangkakan man ni mga masisiram na pagkakan. Bako man kami mga babae. Maski kayo relief goods, di man basang. Nanao. Bako man kami mga babae.
Kaming mga Bicolano talagang kakaiba. Pag igwang namumutan talagang sarap sana. Mapusugo ng aura sa mga daraga. Madali unsing bagon sa sarap. Kaya nga las nga ni ko kaning man Tapa, mga taga-partido, maging dyan sa 3rd district ta. pitpiday madali. Ini man mga congressman man na ini. Guwapo, Kulang man daw ang nailing tabang o ayuda babakay kang sa mga kababayan anda ipigo. na inaagyan po nin kalamidad. Bagong babaero, seryoso kami sa sarong babae. Kaming Bicol. O digdi sa 5th district, Pero seryoso kami si Representative Congressman Mix Villaferte. sarong lalaki na mahilig sa babae. Mas nainot na nauunin tabang sa mga kababayan niya Lunes hanggang Biyernes may ka-eyeball na babae. na pwedeng agyan kan sinambit ng kalamidad. Ibang putahe ang sa iyang pagdadali kaya Aram na po ba kaya kang gabos na si Mig Serbi, Mig Payaba, ano? kunwari mabakalsan na ibang Nanautulos, to tagiti pa sana, sige ng panahon ng ayuda. kairiba babae. Libot-libot na sa mga banwaan, pati syudad kading Iriga. Ang naghihisong daw ang pangit na babae talagang Maski kay ito pang ini-gobernador sa Camarines-o, mapahat sa naging ugali niya na po ang magtabang sa mga tao. nakikid na tulala. Wala tuon niyang babae gabos Party kan sa iyang programa plano. Bagong babaero, seryoso kami na magtagaman ng panahon sa pagtabang plano. sa iya pong mga kababayan. Seryoso kami sa Nagbabagyo man o dai. Bago man kami mga babaero. Yes man. Bago man kami mga babaero. Bago man kami mga babaero. Yes man. Bago man Kaya baga sindang mag-arama, sige ang panahon ng mga relief good. babaero. Lalo na igwa ng bodega ang DSWD sa Kapitolyo Provincial. Bago man kami mga Kung ano pang assistance ang itinatao Ang tataramon sa muyang tutulog. sa mga banwaan sa Diring Kunada area. Taram tapat kami ang namuot. Wow, grabe ang siram. Mapusok asin mahigos. Igwang paninindugan, pipadaba ang pi. Maski ba kung apektado o apektado man tinataning ayuda. Sana magutom imi na ipikikiling ang matami sa iba. So, yan na hiling tapo ang performance Naman sa nanganing dai. kan mga representante tadigdi po sa probinsya ng Camarines Sur. Bagong babaero, seryoso kami sa sarong babae. Kaming Bicolano. Bagong babaero, seryoso kami sa sarong babae. Bago man kami mga babaero. Yes man. Bago man kami mga babaero. Bago man kami mga babaero. Yes man. Bago man kami mga babaero. Bago man kami mga babaero. Yes man. Bago man kami mga babaero. Bago man kami mga babaero. Bago man kami mga babaero. Oy, barita ko garo ma-celebrate pa ng kumpleanyo dyan sa Bao si Mayor Jeff Bisinyo. Yes man. Dakol lang imbitadong mga opisyal kang gobyerno, no? Bago man kami Mga mayor sa Rinconada. Bago man kami Imbitado pa sa tuyang Congressman Migs Villaferte. J. Bucky Guzman. Garo, ano niya, Man kami babaero. garo magarbo ang selebrasyon. Babaero, seryoso kami sa sarong babae. Ano oras mga tugang? 8:46 in the morning. Mahanap po lang kami ni Sir, ni Sir James, pagkatapos mabalik po kita sa tuyang programa. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng M. Luelier, Pera Padala. An oras na yan, atod sa indo ni Mr. Julio Victor Marlo Sigera, President, Sigera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Sigera Technological Colleges. Ang programang ini hatod sa endo ni Honorable Councilor Inton Paro Ballibar, Municipal Councilor of Bula, Camarines Sur. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Magpapadala ng package?
Sa ML Moves by M. Luelier ka na. It's as easy as 1, 2, 3. 1. Iabot ang item para ma-check at ma-assess. 2. Bayaran ang shipping fee. 3. Kunin ang kopya ng waybill. Ang dali diba? Sa ML Moves ka na. Maasahan lagi mula sa M. Luelier. Tulay ng pamilyang Pilipino. Para sa bado na ka-bloom sa hamot, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Corn, bangong kumaka-bloom. Charm Fat Corn, damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, igwaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fat Corn, bangong kumaka-bloom. Charm Fat Corn, damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa Pride Antibac Detergent, malinig ang labada. Knock out ang bacteria. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, knockout ang bakterya. Ang Pride Antibac, igwaning germ knockout action. Kills 99.9% ng germs sa bado kan pamilya. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, knockout ang bakterya. Pride Antibac Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus, I-shield mo. Shield That Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya'y protektado, I-shield mo. Shield That Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy, lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya mag-smart dishwashing paste. Pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang smart dishwashing. May double tanggaling formula. Tanggal galingan sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 dishwashing paste. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang smart dishwashing. Smart dishwashing paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified. World-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Igwaning double whitening and papaya extracts as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya
Papaya puti, papaya fast. White rose papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ahoy! Kidney Care time! May kwento nyo po ba kung paano kayo natulungan ng Kidney Care? Ako si Terry Robles, 59 years old. Okay. May problema ako sa kidney. Aha. Ang sabi niya, ay, ang taas ng creatinine, 237. Hindi normal to. So, nakainom na po pala kayo ng Kidney Care. Pag ubos ko ng bali isang buwan yun isang box. Pagkuha ko to result, ay, very good, bumaba. Oh, okay. Dahil doon sa ininom kong Kidney Care, ay, bumalik sa normal ang creatinine ko. Ayun na lang ang pinaka-maintenance ko ngayon. Pero mga tugang, balik kita sa satulang punggawa. Nagtatarang pala ko ng ka-office mic. Thank you, Sir James. Sir naman po sa mga lechune, good morning. Mga tugang sige bagaan na luya kan peso ta. Ang halaga kang peso Bot sabi yun nagtataas ang inflation. Ang kantidad kang piso 85 sentimo nasa na. Dagos nang buminagsak ang purchasing power kan Philippine peso kontra US dollar. Dahil sa mas nagalangkaw na inflation kayan bulan na Oktubre. Sa report kan Philippine Statistics Authority, ang kantidad kan piso kay itong nakaaging 2018 ang naros katumbasa na ng 85 centavos kan bulan na Oktubre. Kan July, katumbas pa inin 86 centavos. Nakakalkular na ang purchasing power kan Philippine peso. Sabagi po kan pag babanga kan 1 peso sa Consumer Price Index multiplied by 100. Sinabi po ni PSA Chief and National Statistician Claire Dennis Mapa, kung susuriin daw po ang year-to-date purchasing power ng peso ay nasa 87 sentimo laban sa halagang piso nito noong 2018. Taro po da sa itinutok ng rason o dahilan sa pagbaba kan kantidad kan piso kan halaga kayo ni ang pagluyaman kan sa tuyang paninintabo laban sa US dollar. Magigirumduman, ibinarita kan PSA na marikas an inflation o ang pagtaas kan presyo kan mga barakalon kan nakaagi pong bulan. Na ilista ang inflation sa 7.7% kumpara sa 6.9% kan nakaaging September. Ini na po ang pinakamabilis na inflation na na-record sa nakalihis na 14 years. Maski po nagrekas ang inflation, pasok pa rin naman ito sa forecast ng Bangko Sentral ng Pilipinas sa 7.1 hanggang 7.9%.
Dawa ko ano ta pagparatipid ngunyan ta bagsak ang kantidad kan piso, halaga kan piso sa Pilipinas ano po. Kaya dapat mag-iisip ang government kung paano po mapapabarato ang presyo kan sa to yung mga barakalo. Saka kung paano kusog iraray ang kantidad kan piso laban sa dolyar. Oras na mga tugang 2 minutes before 9 o'clock in the morning. Ayuda po idago sa mga naapektaran kan na inflation. Sabi po yan ni President Bongbong Marcos. Tinagasugo na po ni President Ferdinand Marcos Jr. nga idagos lang ang pananao ni na suporta sa kan gobyerno sa mga sektor na grabing naapektaran po kan inflation o pagtaas kan presyo kan mga barakalo. Sa pagi pong ayuda, araw kan conditional cash transfer o fuel subsidy, iyo po dahil ni ang party kan maiwasan na solusyon o kasimbagan kan administrasyon kan Marcos. Kabilang na ang mga programa para labanan ng mga angat darakan pabor bagong klima asin tangarig mas mapadakol pa ang supply nin pagkaon o pagkakaan. Na-record sa 7.7% ang inflation nga kanakaaging Oktubre ngunya na taon. Maski po ang naging paliwanag ni NIDA Secretary Balisacan na ang sitwasyon sa tuya pong pagtaraasan ka na presyo talagang dakol po ang ipuning ayuda kan sa tong government. Kabilang ang pagsipa kan global inflation. Padagos na gera sa pagultanan kan na Russia asin Ukraine asin epekto sa pangkinaba na ekonomiya kan COVID-19 pandemic asin mga krisis na kinakatubang kan sa tong nasyon, mga distrosong iwinalat kan magkasurunodan ng mga bagyo. Kaya po siniguro man kan presidente kan Pilipinas ang suporta sa mga parauma sa bilog na sektor kan agrikultura, tanganing masimbagan na sinda sa pagbangon gikan sa mga nakaaging kalamidad. Mientras na parehod pa magdirara ang pagpapapusog, pagpapatibay sa value chain o gabos ng elementong may kinaraman sa produksyon ng pagkakaan. Ma-investment po sa mga bagong teknolohiya, bako lang para makamtan ang food security, kundi para mas maglangkaw ang kapasidad kan mga komunidad at negosyo na labanan ng mga bantang darakang klima. Parte ini kan pang long-term na plano kan pasatong presidente. Dapat talaga long-term plan bakong mga band-aid solution. Tangarig po makatabang na mabawasan ang epekto kan pagbaha, landslide, asin iba pang distroso darakan tubig, baha. Pariyod man kang gobyerno na ayuson ang sistema sa water resource management. May pasana sinabi na kang presidente na kaya po magtatag ng Department of Water Resources.
Siniguro man kan presidente na padagos na tututukan kan na bilog na pwersa kan gobyerno ang inflation. Asin mga kausa kay ni, asin padagos man na magibo nin mga lakdang, tangarig may ibsan. Ang epekto kay ni sa satuyang komunidad. Asin sa satuyang mga namamanuan na mga Pilipino. Ay mga tugang, bawal ang mga maestro magparatorotek sa mga estudyante ninda. Sabi kan DepEd. Minsan dyan pa nadidevelop. Para makakonsentrate man po ang mga paratokdo, asin mga estudyante sa pag-aaral. Dahil pagpara-istorbohon, pagparateksan. Yan. Kaya limiteran ang relasyon sa paagi paggamit ng mga cellphone kana mga paratokdo sa sendang mga estudyante. O sa ibang riyon mga tugang sa Pilipinas, tinatanidan na kontra sa pagangkaw kang kaso ni na acute respiratory infection. Asin ini pong tigdas, nakapag record ang DOH nin 340,031 na kaso po nin acute respiratory infection. Poon January 2022 hanggang June 2022. Na tuminama sa mga umboy, asin mga aking hasta 9 anyos ang edad. Ay lalo na ning tikdas, delikado ni sa mga umboy. Saka ini mga respiratory infection na delikado man. Kita nga ning mga gorang, pag tinamaan na kayo, nag-aagul-ul na kitang intiro. Yan pa daw mga kulang pa ang resistensya, di ba? Asin sinusundan niyan kan mga edad 5 hasta 9 anyos na nasa 48,225 na po. Na 24,475 ang mga lalaki, 23,480 ang mga kababaihan. Tinamaan man po ang mga umboy na 29 days hanggang 11 months. Pasa na po na nagkaigwaman in haros 39,070 kaso kung saan 20,110 mga aking lalaki or umboy na lalaki, as in 18,960 at mga umboy na kababaihan. Nakarecord nin mas halangkaw na insidente ang Central Luzon na igwang 134,130 na kaso, asin sinundan kan Calabarzon 49,487, ang kan Cordillera Administrative Region 42,924, Cagayan Valley 31,479, and sa Bicolandia 24,958. Likay-likay kita, ano po? Mahal pati ang bayad sa mga pribadong ospital. Mahal na pati ngunyan man ang singil sa mga consultation fee kan na mga doktor. Mahal pa ang mga bulong. Maripan mga bulong sa India. Sabi ni Mr. Pasi, mura. Sa Pilipinas, mahal bulong, mahal gamot. Iyo man ang gadawan, dawa nga ni may kakompetensya ng mga branded medicine. Ini mga generic medicine, kundi karo underdose da kaya baga. Pero mas barato. Nagrarayaman ng mga negosyante ng bulong sa Pilipinas, ano po. Dawa sabi unta na may mga discount sa pagbakal ng bulong ang mga senior citizen, kundi grabe, tugado man po. Yan ang sarap pa sa dapat tawanan ng solusyon. Kana sa tuya mga mauurag badudunong ng mga congressman, mga senador. Kung paano ta mapabarato na arog kan na presyo kan na mga bulong sa ibang bansang barato.
Mahilig di man sa Pilipinas, sobra-sobra naman po talaga. At nagkaigwa na kitang marikas na inflation sa mga panginot na barakalon, pati mga bulong, at pinapatungan na kita ng 12% value-added tax pag nagbakal kita ng mga bulong. Kamahal-mahal pa po, lalo na ng mga branded medicine na inda. Paano daw ni taloy-halo na ng pigaangal kan sa tuwing mga kababayan. Hoy, likay-likay man, tanaka-adit man po ang pagtaas kan mga kaso ng tigdas sa Nasyon Pilipinas na start from January 1 hanggang October 8, nasa 467, mas salangkaw ini. Nin 203% kumpara sa kaparehas na panahon kaya itong nakaaging 2021 na nasa 154 naman po ang tinamaan kan hilang na tigdas. Pinakadakol pong na i-record na kaso sa Calabarzon na may 84, kasunod ang Central Luzon 63, asin sa National Capital Region na igwang 53. Pero mas grabing naglangkaw ang kaso sa Central Visayas na nagka-record ng 1,160% na pagtaas sa poon sa dating 5 kaso sa naman kada kaaging taon 2021 na singunyan nasa 63 na. Nasa 950% ang pagtaas ng Mimaropa. Poon sa 2 kaso ngunyan nasa 21 na po. As in Northern Mindanao, 278%. Pagali sa 9 na kaso, na 34 na po ang kaso sa presenteng bulan. Sa naglangkaw po na bilang, saro na ang nagadan, mintas na mayo man po naibarit ang nagadan kan 2021. Sabi pa kan DOH, sa lahat ng 17 region sa bansa ay may naitalang mga kaso ng tigdas. Nakikita nga dahilan ito ng Epidemiology Bureau at ang lubang mababang immunization rate sa mga bata sa pagtama ng coronavirus disease 2019 pa at pagkatakot na sa Dingbasia controversy. Kaya dapat ang mga umboy pabakunahan manggararing anti-tigdas saka antay itong sa pulmonya. Maging kita mga gurang likay-likay mang kita mga tugang. Pag nagugurang na nagaparaloy-loy naman bagang resistensya. Madali naman kitang tamaan ng hilang. O kaya mayo po guide maraot. Pasiguro aliwalas pirdi. Ano kita sa gagawa kita? Mayo na. Ayo. Sige. Mabalik po kami ni Sir James pagkatapos lang sa tuyang hanap buhay, Sir James. Go ahead. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Para sa bado na kabloom sa hamon, pruba na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat-On, bangong gumagabloom. Charm Fat-On, damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, igwaning Stay Fresh Technology. Bado mo, kabloom sa hamon. Charm Fat-On, bangong gumagabloom. Charm Fat-On, damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Sa Pride Antibac Detergent, malinig ang labada. Knock out ang bacteria. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, nakatang bakterya. Ang Pride Antibac, igwaning germ knockout action. Kills 99.9% ng germs sa bado kan pamilya. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, nakatang bakterya. Pride Antibac Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa
pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach. Dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya'y protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy, lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya mag-smart dishwashing paste. Pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang smart dishwashing. May double tanggaling formula. Tanggal galingan sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 dishwashing paste. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang smart dishwashing. Smart dishwashing paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified. World-class quality. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protektado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Tatanggap ng package? Sa ML Moves by Emily Willier? Easy lang yan! 1. Pumunta sa designated branch. 2. Ibigay ang tracking number at valid ID. 3. Pirmahan ang receiving receipt at kunin ang package. Ang dali, di ba? Dito ka na sa ML Moves. Maaasahan lagi. Emily Willier, tulay ng pamilyang Pilipino. RPN Provincial Stations. DZBS Baguio, DYKB Bacolod, DXXX Zamboanga, DXKO Cagayan de Oro, DXDX General Santos, DYKC Cebu, DZKI Iriga, DXKD Dipolo, DXKS Surigao, DXKP Pagadian, DXKT Davao, at DZRL Bata. RPN Provincial Stations. RPN Radio Philippines Network. Radyo Ronda. DZKI Iriga. Member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Oras na mga tugang, alas 9:36. Alas 9:16. Nin pagkaaga. Uy, niya ako ulit. Pero markaso niya ako ang oras na, no? Garo niya ako maalas 10 na naman to, no? Salamat, Sir James, sa kadako lamang hanap buhay. Sa mga Facebook Live viewers me, good morning, good morning. Oo, lalo na si hermanang Sister Angel Marisa Mendoza, watching from Limassol, Cyprus.
Belated happy birthday sa magayong-gayo na spokesperson PIO kan Kasuray Kotwi, si Ma'am Ann Rotsi Nacario Iraula. Happy birthday. May have many more birthdays to come from RP and DCKI family. Sa may mga kumpleanyo, happy birthday. Advance happy birthday kay Brad Judy kan Santa Lucia na buwa Camarines Sur. Saro sa staff ni Mayor Fer Simbulan. Na maselebrar kan sa iyang kumpleanyo sa maabot na pizza 12. And magkakaigwapa ng inapod na medical mission. Ang grupo dyan ni Skylab Regalado na Grampa o na Grampa Regalado, yan. Tabang nyaman po dayan sa mga naghihilang ng mga kabarangay niya. Oy, good morning kay Ma'am Heaven Uligna. Sabi niya, good morning po, Watsi. Asin kay paring Marco Pinat, nag-likes man, ano, thank you. Mga tugang sa pinaluwas na report kan PNP, pinahiwas pa kan PNP Seaplane ang service ang inapod na kasimbayanan program sa iba-ibang reyon sa nasyon. Kasabay kan na puspusan na pagtutulod kani personal na pinagpanginutan ni PNP Chieftain na Service Director Police Brigadier General Monsignor Jason Ortizo ang mas na pagpapahiwas lawak kan pagpapadagos na programa sa paagi kan pagbisita sa manibabang kampo kan Philippine National Police sa enterong nasyon. May mga chaplain ba kitang mga padi? Araw kay Father Tito Liba, naging regional, chaplain ang po dyan sa enterong Bicol region. Ngunyan bago naman gayon. Maray manaigwa ka ni po ang sa tuyang kapulisan. So, congratulations. Oy, ingat kita sa baka online na shopping. At ibad may mga mag-aarano na naman dyan na mga ang kaisipan madilihin siyan po, ba? Good morning kay Councilor Doc
kala daw kan nabuwa Camarines Sur. Ako ma-privilege speech ka pala niya ako next week konsyal. O kumusta man, tamay sinusunod na mga IRP bagayan, mga internal rules and procedures ang mga sanggunian. Oh. Ay, yun na nga yan, nakasumiter na nga ako. Igwa pa nga yung susumiter, tangarig ma-recognize sa paggamit ning privilege speech out sa konseho. Garo pasisimbago niya si Vice Mayor Marisa Bilitario sa privilege speech niya, no? Uy, madali na po ang Christmas. Pasko na naman. Madadawag na naman ang mga kanta ni Jose Marichan. Sikat-sikat bagan mga kanta kaya ni pagpasko na siya. Saka may mga mahiling na namang kitang giant na mga Christmas tree sa mga syudad, sa mga probinsya. Mga Christmas party, puwerte na naman ang chiribugan taning litson sa mga party-party. Bakit kita magka-tiriwi na kan? Dapat drink moderately and eat moderate lang sa mga matatabang mga pagkakain. Taruluwasan na naman kanil mga lechon baboy pag Pasko. Uso ang mga reunion, Christmas party. Yan. Saka kung mabarakal daw ka mga Christmas light, itong mga bakong substandard, ano po? Diba, magkarabaan sa indong mga haro. Likay ka mo, tigwamang kayo sa mga nababakal na mga di pali itong mga Christmas light. Hoy, mga ninong, ninang, bawal magtarago. Dawa mayong ipapanao sa mga inaanak. At ba nga man lamang nindo, mga inaanak nindo pa nagwisita sa mga harong nindo. Ta minsan si ninong nagtago ta, da kaya kung pangtao sa inaanak ko. Sa bagay po, ano daw kung baliktad ng tanaman ang sitwasyon, ano? So mga medyo maedad-edad naman na mga ninong-ninang nindo, kamo naman ang man regalo sa inda ng mga makukusog pang mga inaanak. Baliktad ng tanaman daw ang sitwasyon tangon nyo. Maray confirming mapirak si ninong sa kamakusog. Maluya naman si ninong-ninang. Yun naman ang matawan na lamang ng regalo kan mga inaanak na may mga mariman ang buhay. Iyo po baga mga tugang, iyo baga sir, ano? Oy mga tugang, mag-agum na former mayor, kan Cagayan hinatulan ng 20 hanggang 20 siting pagkakakulong. Ay grabe ini. Maiba-iba sinda hanggang magurang sa loob ng kulungan. Ay pangyayaring buhay tayo. Hinatulan kan Sandigan Bayan ning dai po mababa sa 20 taon na pagkakakulong ang mag-agom na kapwa dating nagserving alkalde kana amulong Cagayan huli sa korupsyon, pagwawaldas nin pundukan gobyerno na nag-aabot sa 18.7 milyones de pesos. Susog sa 134 pahinang desisyon na ipinalwas kan Sandigan Bayan 6 Division, napatunayan na guilty sinda ni Canor asin Pasita de Leon na magkasunod na nanirbihan na alkalde kana banwaan kan sinambit ng probinsya. Buo 1996 hasta 2010, si Nicanor ang hinatulan ng 27 taon na pagkakapreso o pagkakakulong, mientras na 20 taon man na pagkakakulong sa misis kaini kasumpay ka na pagbayular, paglapas, paglabag sa Anti-Graft in Corrupt Practices Act at malversation of public fund or public funds.
Mientras tanto, ang dating municipal treasurer na si Los Biminda Macasio ang nagtatago sa autoridad asin pinatawan maning 53 na taon na pagkakapriso. Uy, mas nagulpi sa treasurero. Ano? Ay, treasurera ninda. Siyempre ang pagpapalos ni sarong ning pira kang gobyerno lokal. Bako lang kagustuhan niyan kan mga alkalde, pirma pa dyan, arog kan treasurero, treasurera. No. Sabit sa kaso. Ang tulong dating mga opisyal pinagpapamultaman nin kantidad sa kwartang sa indang nilostay asin iripan ang nasabing kantidad sa kaban kan banwaan. Sigon po sa prosecution, sa kaso ni Nicanor sa pagultanan ng taon 2002 hasta 2007, ang nilinlang kayo ni ang gobyerno. Pigdaya, ano? Ay, grabe. Grabe, pag-arog talaga kayan. Masakit na lokohon mo ang gobyerno. Sa pagpapaluwas po nin pondo kan munisipyo, sa paagi po kan pag-i-issue nin encashment na nasa 31 na cheque kan Land Bank of the Philippines, na uminabot sa 16.34 million pesos gamit ang disbursement vouchers asin iba pang mga dokumento. Kaya nga ni, maigpit po ang sa tuyang audit report or commission on audit. Kundi ang pignangalas ko sa ibang mga local government units, saro pa yun dapat mariglo po kan mga nakaturukaw na mga alkalde, asin itong mga nagkariribay na mga alkalde, na kung sa indong pinupugulan, tinutukawan ngo niyan na gobyerno as local chief executive. Igwang mga unliquidated cash advances dahil pa napapara sa record kan na commission on audit. Kung may pwede dyan ang harago po nin na kaso, karasuhin na nindo. Nangarig mairis na po ang siling kaning mga record. Kundi kung puro sa naman ngaw ang iba dyan. Maayo man nagiginibo, puro kwento, walang kwenta, ay di inotil. Pagparat patubudon lang ang publiko. Pero kung may aksyon talaga, mabilib kita. Kung may dapat pong harago po ng kaso sa mga unliquidated and unexplained voucher, kan mga attachment na dapat maariglo para ma-erase sa record kan Commission on Audit, ang mga bagay na dapat maariglo, ay dapat kasuhan na po si mga imbiltong tao. Dahil na magpara puro lang kita ngaw-ngaw, ay dapat aksyon ang kaipuan kang publiko. Kung kakarasuhan na, taba ka magkatarapos ng termino doon, maalaman ka mong na itabang kung paano ma-delete, ma-erase sa Commission on Audit ang record kan sa indong mga local government units na may mga unliquidated cash advances. Sala o tama? Kaya maging panalmingan tayo ng duwang dating mayor man na ini na nahatulan po nin haros 20 hasta 27 taon na pagkakapriso. So minabit pa, mas nagulpi ang hatol sa dating treasurer. Amakon mong mas alawig ang pagkakakulong sa treasurerong sagod nyo niya, ay treasurerong nagtatago-tago sa batas or sa tuyang mga autoridad. Pero lesson learned na ang mga siisayman na mga opisyal kang gobyerno, empleyado man yan, mga appointed officials, dapat maging honest to goodness sa pagpapaluwas nin pirak hali sa kabankan sa tuya pong gobyerno. Sa kada po pagparagamito nindo ang pirakan gobyerno sa endong political ambisyon. Kaminsan ginigibong arog ka yung issue dyan sa Legazpi baga kang panahon ki Rosal, Kinuel Rosal, kaya mga delikado ning matanggal sa pagiging ilihidong gobernador na nakasuhan ini riniklamo dahil sa
may lay na nagbabawal na sa government fund na gastos pa o ginamit pa sa mga kung ano-anong ayuda sa transport sector sa siyudad kan Legazpi. Dahil hindi paggamiton ang pira kan lokal na gobyerno sa ambisyon nindo po sa politika para magtinir lang kamo sa pwesto por Diyos por santo, magkasurupog mang kamo. Tapos ngunyan, mayong giltok man yung gobernador man ni Kan Albay. Kung matuod o diri, na ang kabuhan mo da dyan, iyo man sa nagbubukis kan small town lottery operation. Nag-aangal na, nag-iibi-ibi na, nagngangaw-ngaw na po, aros lapiga naman ining duwang mga agent po kan authorized agent kan na STL sa party kan probinsya kan Albayta. Kulang na ngaya ang ganansya, kulang pa ang intriga na dapat itaong share sa Philippine Charity Sweepstakes sa office. Diba? Ano man ang ginigibo man kan sa tuyang maurag na Regional Director kan Philippine National Police. Ang mga karnaper baga, mga holdupper, mga rapist, madaling susugon kan sa tong autoridad kung saan nagtatarago. O ini mga parabukis kan STL, alangan man dahil magkasurusog kung sa inyo dyan sa parte kan probinsya kan Albayta, ang income kan national government hali sa share kan mga agent or authorized agent kan STL, nakatabang po ini. Dako lang tabang sa mga build program kan sa tuya pong government, di ba? Tapos pagpaparadunungan sa naman kan ibang mga yaon po dyan sa likod kan sinambit ng bukis-bukis na yan. Saka ini yung mga para pataya daw dyan, papilion kung saan ang loyalty sa parabukis o dumampo sa STL na dapat magsurulot ID sa ka-uniforme. Takon duman sinda sa STL, imantinir na nindang pagiging empleyado kang STL. Kung duman sinda sa parabukis, man na sinda. Tangarik isabay na sindang pagdadako kun. Kan sa tuya pong mga autoridad, dahil man po baga autorisado ang illegal na sugal lawitin, digdi po sa parte ka Nasyon Pilipinas. Pero balikan tang istorya ka na galostay ng malaking halaga na former dalawang mayor. Hindi pating mag-aguma na yung dating mayor. Makasusupog na lang kanina. No? Naging honorable ka mangkutana, kundi Anton Dag, priso. Dahil sa sinambit ng pagalostay kan pirak kali sa kaban kan lokal na gobyerno. Sa 16.34 milyon gamit ang disbursement voucher sa sinibapang dokumento. Pinapalataw subot ni Nicanor sa cash book as in cash disbursement journal na nakanselar ang cheque as in dahil na inilaag mga detalye tungkol digdi. Naglataw man na poon 2007 hanggang 2009. Sinda pasita sina Makasyo, kapwa na imbilto sa saltong paggamit ng pundo na nagkakantidad man nin 2.37 million pesos na may inisyong mayong cheque. Ay pangyayari. Ano po? Minsan kaya, ay papel lang kaya ito, madaling makis-makison. Di bunga kita ng pirak. Pero po, likay po ka mo. Takon may makainirip sa endo, tapos ka mo kung igbang magreklamo sa endo. Samantala po na risaman kan Commission on Audit, ana dai pagkakatugma kan record kan accounting and holy digdi, nagsunod din kaso sa ombudsman kan nagaging 2015. Sigon po sa Commission on Audit, kadakol mga pundo ang dai accounted sa record.
Kaya yung yan po ang sinasabi ko sa Indo. Naigwapang mga local government sa enterong Pilipinas. Maswerte itong mga LG yung mayong record sa COA na mga unliquidated, cash advances, mga dahil nagtuturog mang record sa accounting, mga mga dahil pa accounted sa record. Igwa kaya ang mga LGU, kundi ito mga nagganang ibang mayor, naribayan sa mga previous administration, tapos may mga existing mayor na may mga nag-a-appear sa record kan COA na may mga may mga accounted sa record, ay ma-account sa record or mga unliquidated pa na mga cash advances. Dapat karasuhan na ang mga iyan. Tangarig mamurlok-pulok na ni mga official receipt or mga dokumentong dapat na i-attach para maayos ang record. Kung puro ngaw-ngaw, puro kwento, walang kwinta, ay inutil. Magpeling po kita ng gilas, ay ano na tayo, Diyos ko. Kung magpaparadakol sa mga unliquidated na iyan, sa record kan na commission and audit, kasubog baga. Ano nga ginigiribo kan mga ini? Sa pira kan kaban kan gobyerno? Ano nga nagpaparagarastusin tang day accounted for? Day nga tol-tol ang pagka-record, pagka-distribute kan pira kan gobyerno? Uy, magkasurupog man daw ka mo. Pangyayaring buhay tayo na, no? Ano daw kung kada korupto sa Pilipinas, talingahon, ano? Itong bibingbangon mo ang duwang talingang mag-ingaw-ingaw. Ano ka? Korupto kang opisyal kang gobyerno. Bingbangon ka. Yan, dapat arugad ka yan. Nangarigmayo na pong maging korupto sa gobyerno. Kasaro pa yun sa nakakaparo kan na sa tuyang pagbuhay. Ang mga animal na mga nagkinabang sa pira ng bayan na dapat sa mga tao ibigay. Buisit! Nabatid pa na sa special audit at inimbestigahan ng COA ay natukoy na 39 notices ng disallowance laban sa mag-asawa ang umano'y na dispalko ng kabuuang 18,718,161 peso and 65 centavo. Ipinahayag pa po ng anti-graft court na nabigo ang mag-asawa na magpresenta ng ebidensya upang mapawalang sala sa mga kasong nabanggit. Ay kasusupog ano. Madurog-durog sinda sa laog kang karsit. Lampas 20 so lalaki 20 sitting taon, si babae 20 taon makukulong. Ay inda. Masaklap ang buhay. The law may be harsh or hard, but it is the law. Mayo po kitang maginibo kung ikaw masintinsyan sa kasong sa imong nakomiti. The law may be harsh or hard, but it is the law. The voice of the people is the voice of God. Doralex sedlex. Pag ang busis na kang kadaklan, nagngaw-ngaw na, laban sa imo, ay tapos ka. Si Judas ikapan pinakasikat na nailihir na opisyal kan sa tuya pong gobyerno. Tandaan nindo yan. Mayang permanenteng posisyon. Dawa mga tao ba kung permanente sa ibabaw kang kinaban? Tandaan po nindo yan. Gabos kita digdi mapid. Ang kapugian tang duwa sir, mapid ini ano? Magiging garululo na kita pag-abot kang panahon, di bako na kitang guwapong doha. Miski ang mga babaeng iba dyan ng mga surusuplada man, na porque sexy, magayon, maputi, makinis, magbado-bado, alta sosyudad, nauna mo dahil ka, bistado. Oh. Ang kagayunan sa ibabaw kang ginaban, temporaryo sa naman. May mga politiko na garo na mga maurag man, bako man gabos. Kita bako man gabos na anong araw kaya, maraot. May mga tultul pa mang giraray. Ako nagtutubod. Pero ikaw mga politiko na huna ang muuragon. Pagyaon na po sa puder, nasa pwesto na. Garo ang paghuna ninda sila ang batas sa kanilang lugar.
Pero tandaan nindo, ang power na itinao, mandatong itinao sa indo kan publiko kan mga botante, yan po pwedeng bawion sa indo sa paagi manggiraray ning paghahali ning mandato sa indo. Tandaan nindo yan kay dapat sa mga ilidong opisyal, bakong mga awawon, bakong hambugon, saka bakong garuuna mo, arogante, saka ang paghuna mo, sindan ang dapat sambahon. Buisit! Kamon magsamba sa mga tao. Tansweldo nindo, rumdumo nindo, hali sa pinagpawisan na buwis kan sa tuyang mga namamanwa ang Pilipino. Magkasurupog man daw kamo kan mga rakto nindo. Nauna nindo gusto na nindong andiron ibang mga sibilyan. Wag ho. Mahiya naman ho kayo. Buisit! Ay kami na-obserbahan kamang ganyan sa palibot na digdi sa entirong Pilipinas. Ano? Ito baga mga araw kaya nakakabuisit minto. Ako daw, saludo po sa mga ilidong opisyal o empleyado kang gobyerno na abang rarahay mag-approach sa tao. Saludo ako sa indo. Pero ikaw mga nasa gobyerno na garo na kung sairi sa iba ganyan ako ining mga ini. Porque gamit ang sasakyan kan gobyerno na bako manyaning pag-aari ninda. Una ninda si Kato ng Maray. Ano pa di? Una mo nakatungtong na mas yan ibang mga alalay. Una mo nakatungtong na sa ibabaw kan damulag. Pag una, damulag naman, buisit! Ay, nakakaano po. At may singaw pati kita. Nagraralanit-lanit na pati. Mga tugang, tuluman da ang rapist, arestado sa sementeryo. Saro pa man yung mga mararaot na elementos kan sa syudad, ini mga rapist man na ni. Maray ka ni, mga rapist na ini, dahil na makaabot sa korte, ano? Para dangugon ang mga reklamo sa enda. Diyan, pasa na sa pagbiyahe, palawaso ng duminurulag, tangarig terego ko ng mga inita, garo nakakatakot buruhayon eh. Natuta, di gwapa ninyong mga mautropang mga mabiktima. Malata sa report, tulong suspect na wanted sa kasong panlulugos ang naaresto sa magkasaroy na operasyon kan mga otoridad. Nakaagi pong Miyerkules sa Partiman kan Palawan. Sosog sa report na ipinalwas kan Police Regional Office 8. Inaasahan kan mga otoridad na maduman sa sementeryo ang suspect na dahi pinangaranan asina sa most wanted na sa sinambit ng reyon. Dahi na po nagibo pang makadulag kan mga suspect. Makalis na makorner na ini kan mga otoridad. Asin tulos na pinagramalan nin mga pusas. Sigon kay Colonel Ariza, Chief of the Regional Intelligence Division kan PROA, ang nadakop na suspect kabilang sa 4 na subok duminukot sa sarong babae, pinagtarabangan na blupigan, tigsarama-samaan kan mga kuniho, kan mga manyakis na mga suspect na ini. Nauna mo panirang tigsarama-samaan ang lupigan o lugusan ang biktima. Nagtalikod na Nobyembre 2014 sa Southern Leyte. Napag-araman man na ini po bisita man kuta na sa puntod kan sa mga mahal sa buhay. Alagad duman sa sementeryo. Alagad duman na po pinagdukot kan mga suspect as in pinagkasarama-samaan na lugusan ang biktima. Grabe ano. Pun lang nawara si pagiging pun lang na naribayan na ang presidenteng Digong Duterte pa di. Nagbungkaras na ang mga missing nin mga kababaihan sa Pilipinas.
nagbungkaras na naman ang mga rape cases. Buot sabihin, ang mga lokotoy, mga kawatan, mga kriminal, takot ki former President Digong Duterte mag-ibo ng krimen. Ta naghuros ka ito ang criminality sa nasyon kan Pilipinas. Pero ngunya nang nagbuot na kan sa to yung Presidenteng Bongbong Marcos, karo kadakol ang nag-aabuso Mr. President Bongbong Marcos, sir. Aba, kailangan ata, sir, paggugulpihin mo tong mga kriminal na to, sir. Lalo itong mga rapist na to, durugin mong kanilang katarantaduan. Iutusan mo naman tong mga maskulado mong mga pulis na gawin ang nararapat para sa magkaroon tayo ng maayos at mapayapang bansa at mawala itong mga criminality dito ho sa ating bansa. Upakan na itong upakan mga kriminal na ito, lalo itong mga rapist na ito at mga nag-aabdak, nagdudukot ng mga kadalagahan na minsan nakukuha na sa isa ng malamig na bangkay. Paano kitang anak mo siya? Bayan. Oy, mga Bureau of Fire Protection na office, magrelibot ka mo. Tabaka, iguana naman dyan nagigiribong mga paputok sa lugar nindo na mayong magkakaanigong mga papeles ay papurundo nindo. Tabaka, kausapayan ng kasulo. May mga pag-ibuan ng paputok na minsan pag dinimala, silulugudan minaburuag. O kaya, mga taga Bureau of Fire Protection, abiso. Pag irumdum sa indo, magrelibot-libot, magparaulmong sa mga tukawan, sa mga opisina. Tabaka iguana dyan, mga gagigiribong paputok sa indong lugar. Boros isianan nindo ang mga dokumentos, papeles. Kung iyan po, may mga mayor's permit, business permit, may approval na permiso hali sa pinakang opisina kan BIP. Ano pa? DTI. BIR. Dapat kumpleto. Takon Mayo, paporundonin do maggiribo yan yung mga paputok ta, diba? At kausapanin magburuag pa kung madurdimala, mabuagan ang mga sibilyan. Tapos sa PNP, mga bossing, PNP Chief Director General, yung mga pulis natin, lagyan ng mga ano tong tape na pigalag sa dulo ng baril? Lagyan ng tape yung dulo ng mga baril ng pulis sa Pasko para wag namang gamitin paputok ang mga service firearm ng mga ating mga kapulisan. Paalala lang naman yun sa inyo. Salamat. Minsan may mga ligaw na bala, nabibiktima ng ligaw na balang ang ibang mga sibilyan. Sa mga leksyoner, good morning Sendo. Sa RPNDC kayo po ka mo nakantaban.
Ay, dyan man sa mga, ano ta po, traffic enforcer, sa bantay man tabi nindo, mga nagbabaril yung mga tao sa mga pedestrian lane. Tama kay Rockman, day tulos na kabaralyo, ano? Saka mantineron po na maging maayos ang bulos kan trapiko. Kan sa to yung PNP Traffic Division, pati na katuwang ang mga yaon po sa naga, ano to, pisot, ano to, Public Safety Office. Yung mga yaon sa mga Public Safety Office personnel. Nakatabang man yan sa pag-mantiner ka na bulos kan trapiko as in pasyo din. Kaya bintayang yaon sinda. Pero po, alalay man tabi nindo, mga police intern, pero ihiro man kamo. Alalay nindo mga lolo-lola, mga aking nagbabalyo sa pedestrian lane para mayong mabudalan. Amo, salamat. Mga membros kan PNP, lalo na itong mga respetado ang uniforme nila. Good morning. Ano man niya, iguaman din nag-respetar. Minsan kayo iguaman baga na iimbilto man sa katarantaduan. Pero bakong gabos. Pero pag ang sarong organisasyon, mahaluan ng lapa, ay madadamay na magkakaralapa. Kaya dapat da itugutan kan pinakalangkaw na ama kan PNP na may makalaog nakikig o kunday man lapa na kamati sa sarong basket. Talyasi. Si Kadan Tulos, flying kikon Tulos palawa sa organisasyon. Harap sa naman yung kadali, kapasi. Saka mahali ang mga palakasan system sa mga promotion, pag-reassign o destination kung saan ma-assign. Dapat mahali ang mga parapalakasan dyan, maski sa pag-apply ng PO1 sa Philippine National Police Senterong Pilipinas. Mabuhay ang PNP! Mabuhay ang Armed Forces of the Philippines! Mabuhay ang Pilipinas! Iniman niya si Joey, bilib man niya o kanita gusto nga kani mabuhay ang satuyang nasyon. Tama po. Tabangan ta ang gobyerno ta. Bakong minsan, sige sana amang kitang halating tabang sa gobyerno ta. Minsan mag-isip man kita, ano daw pwede tang itabang man sa gobyerno? Na dahil man kita magpagabat naman, ano? So, minsan araw dapat yan ang iniisip tama. Bakong asa na sa naman kita sa gabo, sali sa gobyerno, ayuda, kung ano-ano pa. Ay dahil kita maging tamad. Hindi nakadabis ka yan, na maging mahigos man kita sa paghanap buhay. O yung mga tugang. Mrs. Dakop sa akto ni Mister. Lover na kumpare. Pinatok. Yan sinasabing, Madi! Padi! Pinalakol si, si Padihon. Tanadakop ni Padi, ang sa iyang misis, nag-iiriyuan sa kaso, ano man sana. Padihon, ay sa kasuyaan sa raot buot. Penatok sa padihon niya. Inda lang kung sa informasyon, itong sa iyang misis, baka dahil naman pigpatok. Ay masakit ba ganyan? Masakit. Haros da po maputol ang takyag saka ang abaga. Kana sarong lalaki makalis na palapatakon ni na patok. Kana sa iyang padihon man sana. Matapos pong madakop kaini sa aktong nakikipag-sex, nakikipagtalik kumbaga sa Tagalog, nakikipag-amuhan, pasiram-siram sa iyang live-in partner.
kita sa sa harong mismo. magkasararo Kana sa harong mismo niya, ano, ginibukan sa iyang padiyon na bastuson. problema mo. Urag Asin ko babawan ang sa iyang misi. may liga na sabay sa kumpas. Ay grabing padiyon ini, manyakis man. Ugma naman ang May sa ano man ini, kantang Bicolano reggae. may sa kuneho. Bakit panuki pagpas Mas dakula ang pagiging mael man ka ini, ano, sa iya man sa ng padiyon. Pagka nagraot na kayang padiyon mo, taluhon mo. kapalibot Kubabawan mo ang agom kan sa imong padiyon. Padiyon mo na ang pati. Ano sasabihin mo kay Madi? Madi tagilid daw. Pangyayaring mo. Tama man lang. Napatokon niya ang sa iya man sa ng padiyon na naging kalagoyo. Naging sambay kan sa iyang misis. Pangyayari. Hoy, maghanap daw kitang padiyon. Itong dahil kita tatalo na. Pangyayari. Mga padi, mga madi. sige ang iwan nagkapuan ka pandana. Hindi nga naman si Chu, hindi nga naman si Cha. Sige ang sugal lang daw, turbingan na. Luway-luway na po akong mapaaram sa programa. Madi, text mo ako. Pagoda si Padi. Madi. Oo, text mo ako. Mapatakot ka, Pagoda na si Padi. Uya. purong ka. Sa ngaran ka sa kuyang partner sa Lado Technical, Engineer James Oko. Babaero ka, Yaon man digdi si Aldrin Orlando. ang sulon ka, pulungun mo. Yaon man sa transmitter site ang idol ko, Engineer Charlie Pinacobra. Kita digdi, Yaon man naman si Tony Matic Saison. bangge. Hindi po si Joey Habana Lim, standby po. Lano re, Sa masunod na programa, kaya dumakaibanan si Kagawad Ilma Dilima Gaspi. Thank you so much. Bye-bye.